Nyob zoo na, hnub no saib pab tub hluas ncaws npoov, nrog pab Hmoob laus. Ua yau, vau, nej cov Hmoob laus ko es tsis tau li na. Poj niam xyov txiv neej nrog cov hluas ncaws. Ne vau thiab. Tau lwm tshaj plaws. Tsis tso. Ncaws tiag tiag, ncaws tiag tiag, thaiv tiag tiag. Thaiv tiag tiag. Thaiv tiag tiag, thaiv tiag tiag kom nws txhob vau. Ub, vau lawm ka. Txhob pub vau li. Tsis ntshai kiag li, thaiv tuag nthi. Ua yau, thaiv tuag nthi los yeej vau li. Thaiv tuag nthi los yeej vau li lawm. Ua yau, vau li lauj. Nej peb tug hluas ko es cav iuv luaj li. Nrov nplaj lawm puag ta na. Saib tub hluas ncaws npoov 2019 na. Tib co khau oom xwb os. Cov khau oom mas xyov yog koom loog pab li ntag los yuav cas. Koom loog pab mas yeej heev na. Tus poj niam tus zov mus heev tshaj tus ntes tau hmoov them os. Tus poj niam no heev os, hmoov tuam na. Yuav fav npoov, poog. Ua yau, thaiv tiag tiag. Yau, vau. Yeah, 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 yeah. Ok. 10 ces daim tsoov lauj. Npaj na. Ua yau. Yau. Yuav vau li lauj, ua yau. Nra. Ua yau, tso tso. Ua yau, tus hauv vem. Zov mus. Vau. Koom loog mas yeej. Npaj saib txuas ntxiv na. Ua yau, vau koom loog, ua yau, yau, nrov nplaj, yau, nrov nplaj. Heev tshaj plaws. Tus xuv teb ntawd zov mus tsis kob li. Nrov nplaj na puas yog? Yog kawg. Ua cas es nyuam qhuav tawm plaws nrad xwb twb rov ploj ntais mus thiab. Yog ceev tshaj plaws. Ua yau, ua yau, yau, ncaws tsis raug li. Lom zem tiag. Npoov nyob npoov ntawd koom loog mas ncaws tsis raug li tiag ho. Tsuas nceb mus, nceb mus. Ua yau, tsuas, ua yau, ua yau, tsam no tsuas mus qhov muag dab tsi li, tsis pom npoov li lauj. Cas pab laus heev luaj, pab hluas koom loog pab tsis yeej li as. Yau, thaiv tau tshaj tus pog pem, tus pog zov mus. Ntiab, pom dab tsi taub hau. Thaiv tiag tiag. Ua yau. qab tod ces tsoob dais lauj. Tsoob dais swb na. Txaus nkaus xiav. Yus lias tod xwb sav.